Hello bye aptai mare kising song haina hai lam song norong ni channel lo video full kai nai tongdi full kai nai ke kun bujiklam Chunilal ranga jina bagai joto khaikya tai bo churi waisa phalka chraidon thungjana mani waisa phalka tai mukuteng waisa phalka hai pono aso kosto khaimani joto no bini bebusa loss ongkha tabuk Chunilal bokutal bebsa romkha abong ke school ni puskango pani puri phalka bo Chunilal Chrairong no phaidi ni chiri khabo cha phaidi uani pani puri koto ni shaka School suti ingke Chrairok bina aro mang chana bagai thangbayo tai Chunilal pani puri daily phalka bo lab nuginai Chrairok bo daily school paike bina aro mang chabayo Chunilal Chrairok no kok kaham ke sawinai dong nuri siu tai borok ni bagai kok sung siu Chunilal Rabino saka nari ta kaisa pani puri in tai tini nono black khusin mukha tam ningke ani ma ano rangsang ni chen rima bagai ikonagi Rabini chen nuginai Chunilal ni mokol torkha Chunilal wadino Rabino pani puri chai suka Rabi saka engkha dara sai malia ani bohok tai engkha usugrang engkha Chunilal saka 100 ka hin Anya ko tabo 20 taka se tongo Chunilal saka bono kunungnya nang ano nini chen kriti ang terang naya ini yakni mi saka khairong ma sinja Rabi Chunilal no chen ririkha din baluka Chunilal haike mang Chrairong no kutua sramuinai mani rong na rakha ek din Rabi school ni direct nogo thangna naike afro Chunilal bono bo thagrika tamungkha Rabi nung tini pani puri saya da Rabi saka ihi ang daily sai man glak ano marang riya Chunilal saka rang ni tamu sintang jak baneng manai sekang ok khike jai paigedi nang ano khanapan rang ri manu Chunilal ni kok khnai Rabi taisa pani puri chakha Chunilal bono saka khnala kupui nini ma nono rang riang khe nang rang khokna di nokni Chunilal ni athar pathar hamya kok Rabi ni bokroga hapka tani dino Rabi rang khongna naikya boroni nogono ingke afro bini ma rang khok tong furo rom khabono Rabi nang tangi rang khok tong ma ano pani puri phalna si sau nini ma rang riya khe rang khongna di nini rang sang ni chen kai abo ang pani puri phalnai darano ririkha besa nang saidaman khok ma onek hamya hin Rabi ni kok khnai bini ma wana zakha cinta nang zakha dukhu nang zakha tani dino Rabi school pai pani puri jana thangka Chunilal khai bono daily kok bai kajari toni Chunilal bono sangka nangrang da khokka manai Rabi saka idara khokka Chunilal saka 2000 wa good chabas rai khana rogo ini masom rang toni ke aborbo nadi arang bai pani puri kebang sai manane Chunilal rang nabai drobo Rabi ni bini ma sopai kya tai bono romkha Rabi ni bini ma saka nung da pani puri phalnai Rabi ni chen bonanai tai bono nung rang bu khok di ni sawo ihi ano nakar di nadi nini rang bai rang sang ni chen omo nabai di haipona ano yakar di ang o jaga ni haksal thangnai tai tini ni simi omo hayeng liang nono police ni jaga se horma sawana tam ningke nung tai ati hai tomong alka Chrairong no bo khaimano aboni bagai police bai hori sinai o video ni surungmung ke salak sanai borok tai bunyo hamya khainai borok bo majra mannai tai sini Chrairok no kaham phurungdi hamya ta phurungdi tam ningke borok upcoming future norok video nai kisasuk surumung mangkai chajakai like share comment and subscribe khaina ta pokdi